Shalom, mejuah-juah perpulungen si nikelengi Tuhan. Ogeken kami sekali nari kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta i bas minggu enda, i bas 1 Raja-Raja 3 ayat 4 seh 9, bagenda kata Tuhan, Salomo ertoto mindo kepentaren. Sekali jadi lawes raja ku Gibeon nehken persembahen, sebab i je me batar-batar si terberitana kal. I bas paksa-paksa si enggo lepas, isehkenna i je piga-piga ratus persembahen tutungen. I bas berngi e teridah Tuhan man bana i bas nipi, janah isungkunna raja, "Kai atendu kubereken man bandu?" Ngaloi Salomo, "Enggo rusur icidahkenndu kekelengenndu si mbelin man bapangku Daud, suruh-suruhenndu, janah mehuli ia patuh ras bujur man bandu. Janah terus nge icidahkenndu man bana kekelengenndu si mbelin dingen tetap, alu mereken sekalak anak dilaki man bana si sendah enggo jadi raja nggantiken ia. O Tuhan Dibata, enggo ibereNdu aku nggantiken bapangku jadi raja, aminna gia aku nguda denga kal, janah la kueteh kuga ndalanken dahin raja. Enda aku ringan i tengah-tengah bangsa si enggo ipilihndu jadi sikerajangenndu, bangsa si teremna la terkira. E maka berekenlah man bangku kepentaren ngerajai bangsandu, alu kebujuren ras kebeluhen bedaken si bujur ras si jahat. Adi la bage, i ja nge aku ngasup ngaturken bangsandu si mbelin enda?" Terjeng jenda. Tema si seh man banta, nguda tapi pentar. Enda menyambut HUT Kategorial Permata i tengah-tengah gerejanta GBKP. Perpulungen si nikelengi Tuhan, nande bapa turang senina, adina sinen ku bas pengogenta, enda pertoton Salomo mindo kepentaren man Dibata. I ja kenca bapana Daud mate, Salomo i bas kiningudanna ipercaya jadi sekalak raja, lako mimpin bangsa Israel. Tek kita maka, i bas Salomo mimpin bangsa Israel, tentu bakalen melala situasi pergumulen, perbeben, persoalen si harus ihadapi ras idungi Salomo i bas masa kepemimpinenna. Baik si rehna i bas bangsa Israel nari, bage pe si rehna i bas darat bangsa Israel nari, ntah pe bangsa-bangsa si deban nari. I je me ibutuhken kepentaren sekalak raja lako tetap banci mbabai bangsa Israel, e me bangsa sikerajangen Dibata, bangsa pilihen Dibata, tetap nggeluh setia nandangi Dibata i bas kinitekenna. Salomo menyadari maka dahin si iendesken man bana labo sada dahin si mesuna, labo sada dahin si gampang. Enda sebagai bentuk tanggung jawab si mbelin si harus idalanken Salomo sebagai mandat i bas bapana nari, bage pe sada kepercayaan i bas Dibata nari si la banci isia-siaken selama Salomo ipercaya jadi pemimpin, jadi raja i bas bangsa Israel. Sebab pertanggungjawabenna e me pertanggungjawaben nandangi Dibata. Bagen kita i bas ndalani kegeluhenta si tuhuna. Sadar ntah la sadar, kerina kegeluhenta enda, kerina si ipercayaken Dibata man banta, subuk daging kulanta, kesah kegeluhenta, kesehatenta, erta-ertanta, anak jabunta, pendahinta, kerinana e adalah kepercayaan Dibata nandangi kita. Si bas paksana harus sipertanggungjawabken i bas kegeluhen enda. Saja mawen lupa kita kerna si enda, seh maka labo kita ngasup ngaturken makeken kerina si percayaken Dibata e, ndahiken kerina si bereken Dibata man banta, guna sidahiken i bas kegeluhen enda alu kepentaren si rehna i bas Tuhan nari. Seh maka melala anak-anak Dibata la nggeluh i bas kepentaren e. Kebayaken si ibereken man bana, si percayaken Dibata man bana, la ngasup ia ngaturkenca alu kepentaren, alu hikmat si rehna i bas Tuhan nari, seh maka kebayaken e erbanca meganjang ukur, erbanca lanai teridah kekelengen i bas ia, erbanca ia sirang ras Dibata. I bas perbeben situasi pergumulen si reh ku tengah-tengah kegeluhenna, erkiteken kurang hikmat, kurang kepentaren i bas ia, e erbanca bene kiniteken, bene pengarapenna, la ia ngasup menyikapi situasi e alu payo bagi si ngena ate Tuhan. I bas kerina situasi kegeluhenna, i bas perjumpanna ras kalak si deban, i bas tep-tep kai si dahikenna. Melala la jadi pasu-pasu erkiteken kai? La kepentaren si bas Dibata nari si ipakekenna lako ndahiken kerina e. Tapi kepentaren si rehna i bas doni enda nari, si ulihna e me ngukurken diri sendiri ngenca. E maka i bas wari si sendah, erlajar kita nandangi Salomo. Sieteh Salomo i bas kiningudanna ipercayaken jadi raja, janah kenca pengogenta enda adina sinen ku bas 1 Raja-Raja 3 ayat 16, seh asa ayat si pe-28-ken. Uga Salomo memecahken ndungi sada persoalen si cukup mberat. E me kerna diberu si mupus anak, janah sada diberu e mate anakna. Tapi duana ia ngakuken maka anak si nggeluh e me anakna. Alu kebijaken kepentaren si rehna i bas Dibata nari, idungina persoalen e alu adil ras benar. Bage pe i bas kitab selanjutna, i bas pasal-pasal berikutna siidah maka sekalak ratu, Ratu Seba, penasaran kal ia kerna kepentaren si ibegina kerna Salomo. E maka idahina Salomo, isehkenna penungkunen, janah kerina ijabap Salomo alu dem kepentaren seh maka Ratu Seba ngatakenca, "Kai si kubegi berita i negeriku kerna kam, tuhu kepe la lit si buat. Kepentarenndu ngelebihi kerina kepentaren si lit i babo doni enda." Em Salomo si ipercayaken Dibata lako mimpin bangsa Israel i bas kiningudanna. Jadi adi ngerana kita sue ras temanta, nguda tapi pentar. Kebijaksanaan itu tidak tergantung ku bas metua ntah langna, meganjang ntah langna umurta i bas ndalani kegeluhen enda. Melala sidah kalak si enggo metua, si enggo meganjang umurna, tetapi cara perukurenna, pengeranana, perbahanenna, carana menyikapi kerina situasi kegeluhen enda i bas erbage-bage situasi, subuk keriahen, subuk kiniseran, subuk bagi ukur ras si la bagi ukur, la teridah kebijaksananna. Tapi lit kalak si nguda denga, perukurenna tuhu-tuhu bijaksana, tuhu-tuhu dewasa ia. Pengeranana ncibalken ranan e teridah kedewasanna, teridah i je ia pentar. Bage pe i bas pengelakona, i bas ia menyikapi keadaan-keadaan kegeluhenna, teridah ia pentar. Amin pe secara umur ia nguda denga, seh maka nterem kalak si rate ngena nandangi ia. Sebalikna si enggo metua ndai, tapi la nggeluh i bas kepentaren. Kehadirenna la jadi pasu-pasu, kehadirenna la maba keriahen, kehadirenna la mereken dampak si mehuli nandangi kalak si deban. E maka sekalenda erlajar kita nandangi Salomo si idemi alu kepentaren. Kai kuncina adina sinen ku bas kegeluhen Salomo i bas pengogenta? Ayat 3 benaken kami, Salomo erkeleng ate man Tuhan, janah ikutkenna kerina pedah bapana Daud. Si pemena lebe kuncina, segelah kita nggeluh i bas kepentaren si rehna i bas Dibata nari, e me erkeleng ate man Dibata. Kuan-kuanen 1 ayat 7 ngatakenca maka bena-bena kepentaren e me erkemalangen man Tuhan. Erngena ate nandangi kata Dibata. Setia i bas ndalanken pedah-pedah Dibata. Enda menjadi kunci utama. Uga kita banci ndatken kepentaren. Kalak si erngena ate man Dibata, enggo pasti setia ia man kata Dibata. Enggo pasti lit hubungen si mehuli ras Dibata. Enggo pasti lit persadan si nteguh ras Dibata i bas kegeluhen enda. Janah teridah pe arah kai si lakoken Salomo. Ayat 4, sekali jadi lawes raja ku Gibeon nehken persembahen. Ia mehamat man Dibata, ia tehna menjadi apa yang menjadi prioritas i bas kegeluhen enda. Ersembah ia lebe man Tuhan, iberekenna lebe sikerajangen Tuhan. Makana reh ia mindo man Dibata, idalankenna lebe sura-sura Dibata, e maka isehkenna sura-surana nandangi Dibata i bas kegeluhen enda. Kita maun la sura-suranta ngenca ateta erdalan, sura-suranta ngenca ateta ipeseh, tapi sura-sura Dibata e labo sisehken, kesetianta ras Dibata e labo teridah. Merhat kal kita bijak, merhat kal kita pentar i bas kegeluhen enda, merhat kal kita mehuli, merhat kal kita banci hadir jadi pasu-pasu, tapi kepentaren e la lit i bas kita erkiteken kai? Kesetianta ras Dibata, kesetianta ndalanken sura-sura Dibata, hubungenta pe labo intim ras Dibata bas kegeluhen enda. Enda lebe menjadi kunci. Uga kita i bas kegeluhen enda banci menjalin hubungen si mehuli, erkeleng ate man Dibata. Adi kalak si erkeleng ate, Adi keleng ateta sekalak jelma, enggo pasti. Kai si ngena atena e si dalanken, bage me kita si erkeleng ate man Tuhan. Kai si ate Dibata si lakoken, si ngena ate Tuhan e, e si dalanken i bas kegeluhen enda. Itu yang dilakukan Salomo i bas kegeluhenna. E maka si peduaken, kai si lakoken Salomo, seh maka ia jadi sekalak si pentang? Ikutkenna kerina pedah bapana Daud. Janah enda pe idukung i bas ayat 6. Ngaloi Salomo, "Enggo rusur icidahkenndu kekelengenndu si mbelin man bapangku Daud. Suruh-suruhenndu janah mehuli ia patuh ras bujur man bandu." Sieteh uga kepatuhen Salomo, keriahen ukur Salomo, kebanggaan Salomo ngidah cara nggeluh kiniteken bapana Daud nandangi Dibata. E maka i bas kitab Amsal kuan-kuanen jelas ikataken Daud, "O anakku, begikenlah pedah bapandu." Ternyata Salomo begitu bangga dengan orang tuanya, bapana Daud. Ikutkenna kata bapana, dia mengagumi bapanya. Berarti bapanya itu adalah seorang yang punya wibawa, si ngasup mereken usihen secara kiniteken bage pe secara kegeluhen. I bas kepatuhenna man Dibata, i bas pengkebetna si tep-tep wari, i bas kekelengenna nandangi anak jabu bage pe nandangi bangsa Israel. Labo lit kalak si banci pentar adi labo ngasup ngergai orang tua i bas kegeluhen enda. Labo banci ikataken sekalak jelma pentar berhikmat adi orang tuana pe labo ihamatina. I bas kegeluhen enda, i bas pedah Dibata, i bas pedah si pelimaken ikataken, "Hamati nande bapandu." Perentah Dibata, mulih ku bas si permena ndai. Maka kalak si erkeleng ate man Dibata, matuhi perentah Dibata. Salah sadana, megiken ajar orang tua i bas kegeluhen enda. E maka si peteluken, kuga Salomo banci jadi sekalak si pentar i bas kiningudanna? Enda banci sinen i bas ayat 7. "O Tuhan Dibata, enggo ibereNdu aku nggantiken bapangku jadi raja, aminna gia aku nguda denga kal janah la kueteh kuga ndalanken dahin raja." Lit kiniteruken ukur i bas Salomo, igejapkenna maka ia terbatas. Gegeh, kengasupen, perukuren, pemetehna terbatas sebagai manusia. E maka ipeterukna ukurna, isehkenna pemindonna man Tuhan. Iakuina maka ia labo erpemeteh. Ciri-ciri kalak si pentar, maka kalak banci pentar pe, e me lit kiniteruken ukur bas ia. Lang adi kalak si akapna jago, kalak si akapna beluh, labo nggit mpeteruk ukur. Orang berhikmat akan selalu merasa bahwa dia itu kurang hikmat. E makana tep-tep mindo man Dibata, ipindona rusur kepentaren e man Dibata. Lang adi enggo mekapna ia berhikmat, teklah kam, lo ia mindo kepentaren. Identik kang e ras petua-tuaken, pejago-jagoken, ntah pe tual nina kalak Karo, merasa sanggup, merasa hebat, merasa lebih dari segala sesuatu. Salomo la bage. Amin pe ia bayak, amin pe ia sekalak raja, amin pe kalak mehamat man bana, tapi la e ihagakenna. Ia tetap ngakui keterbatasenna, e makana meteruk ukurna, ipindona kepentaren man Tuhan. E maka si peempatken, ayat 9. E maka berekenlah man bangku kepentaren ngerajai bangsandu alu kebujuren ras kebeluhen, mbedaken si bujur ras si jahat. Adi la bage, i ja nge aku ngasup ngaturken bangsandu si mbelin enda? I bas pemindon Salomo, i bas perjumpanna ras Dibata, isungkun Tuhan ia, "Kai atendu kubereken man bandu?" Kepeken Salomo la rukur kerna dirina ngenca. Labo ia rukur kerna umur si nggedang, si banci ipindona man Tuhan, kerna kekuasaan, kerna harta, kerna jabatan, ntah pe gelah ihamati kalak si deban, bangsa-bangsa si deban. Tapi ia rukur uga gelah bangsa si ipercayaken Dibata e banci kupimpin alu sikap, alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan. Dia berpikir untuk kebaiken kalak si nterem. E maka ipindona kepentaren, lako ngaturken bangsandu si mbelin enda, nina. La ate Salomo isia-siakenna kepercayaan Dibata, bangsandu si mbelin enda. Milik Tuhan. Berarti lit je tanggung jawab, njagasa, mbabaisa, mimpinsa, sue ras sura-sura Tuhan. Enda si harus lit i bas kita sebagai anak-anak Dibata. Gelah alu bage kita nggeluh selaku kalak si pentar. Uga kin kalak si pentar? Adina si nen ku bas pengertian pentar, adina bahasa aslina i bas bahasa Ibrani, kokmah nina. Ntah pe bijak, hikmat yang datangnya dari Tuhan. Si ngasup mbedaken si mehuli ras si la mehuli, erpalasken sura-sura Tuhan. Kepentaren mpengasup kita ngelakoken sura-sura Dibata dingen nimbak sura-sura daging si la ngena ate Tuhan. Kepentaren banci mbabai kalak ku bas kegeluhen si benar ras adil. Kepentaren banci mbabai kalak muat sada keputusen menyikapi situasi kegeluhenna waktu genduari ntah pe waktu yang akan datang. Jadi kepentaren e labo terjeng zaman genduari, labo terjeng saat ini kita butuhkan. Tetapi hikmat itu akan menolong kita untuk menghadapi dan menyikapi masa-masa yang akan datang. Si nen Salomo. Labo ia perlu kal hikmat sanga ipindona e, tapi kenca ipindona, jadi me peristiwa dua diberu si erperkara soal anak. Jadi adina si nen ku bas hikmat enda, uga kita banci sebagai anak-anak Dibata berhikmat i bas kegeluhen enda. E maka mari, i bas kegeluhenta genduari enda, sipindo hikmat man Dibata. Bali kita ras Salomo. Kai atendu si ipindondu nina Dibata, si pemena lebe, enda perlu jadi refleksi banta. Selama enda i bas kita mindo man Tuhan, ertoto man Tuhan, kai nge rusur si pindo kita? Kepentingen pribadinta nge, sura-sura ukurta nge, pasu-pasu saja nge ngenca si pindo, atau kita berani meminta hikmat? Melala anak-anak Dibata pang mindo pasu-pasu, tapi la pang mindo kepentaren lako ngaturken pasu-pasu e. E maka tambah pasu-pasu, reh dauhna ia ras Tuhan. Kurang pasu-pasu, reh sirangna ras Dibata. Berani meminta, berarti berani bertanggung jawab kerna si. Carana uga, ya alu kepentaren. Berani meminta pekerjaan berarti berani untuk melakukan pekerjaan itu dengan hikmat. E maka pindo hikmat. Ajari anak-anakta guna ngasup mindo kepentaren i bas kegeluhen enda. Labo mindo jabaten. Jabaten pe adi ibereken man banta, la silakoken alu kepentaren, si nen melala pejabat-pejabat gundari. I bas jabatenna e kang, ia erbanca ceda kegeluhenna. Ia la jadi pasu-pasu man kalak si deban, merugiken negaranta enda. E me adi la berhikmat. La terdalankenna kebenaran i bas kegeluhen enda. Nah, enda si perlu sitekanken nandangi anak-anakta i tengah-tengah jabu pe. E maka sipeduaken, i bas HUT Permata si pe-72-ken enda, mari tole kita orang tua berefleksi i bas kegeluhen enda. Uga Daud ngasup mereken usihen nandangi Salomo i bas kegeluhenna. Sieteh Daud, Daud adalah raja yang luar biasa, raja si termurmur. Enggo banci sibayangken uga kesibukenna. Daud adalah seorang raja yang mampu membawa Israel kepada puncak kejayaannya. Tetapi Salomo begitu mengagumi bapana Daud. Ibegikenna kata bapana. Idahna perbahanen bapana si mehuli. Idahna kesetian Daud nandangi Dibata. Berarti di tengah-tengah kesibukannya, Daud masih punya waktu memberikan pengajaran nandangi Salomo anakna kerna sura-sura Dibata, kerna kata Dibata. I tengah-tengah kesibukenna, i tengah-tengah keberadanna sebagai sekalak raja, Daud ngasup mereken usihen i bas kegeluhen e. Uga kita orang tua, i bas HUT Permata. Ngasup nge kang kita i tengah-tengah situasita kesibukenta genduari enda, mereken pengajaren si payo denga man anak-anakta, seh maka ia nggeluh i bas kata Dibata. Ngasup nge kita mereken usihen si mehuli i tengah-tengah kegeluhen enda, secara khusus i bas masa pandemi enda. Si kerina aktivitasta mungkin silakoken i rumah nari, termasuk i bas ersembah man Tuhan. Ngasup nge kita mereken usihen si mehuli, uga kita setia erdibata. Amin pe situasinta pandemi COVID-19 la erkedungen. Ntah sebalikna, sentabi kami. Sibereken usihen si la mehuli man anak. Je kap teridah kita la setia erkiniteken, erminggu, er-PJJ, er-PA. Padahal rumah kita, tapi la siikuti. Ola kari sisalahken rusur anakta. La mehamat man orang tua. Daud begitu dibanggakan oleh Salomo. Luar biasa ndai belas-belas Salomo kerna bapana. Enggo rusur icidahkenndu kekelengenndu si mbelin man bapangku Daud, suruh-suruhenndu, janah mehuli ia, patuh ras bujur man bandu. Bicara bage anakta ngerana kerna kita, la kin kak malem kel ateta. Bapangku ah bujur, nandengku ah mehuli kal. Bapa ras nandengku banci jadi usihen man bangku, idola bas kegeluhen enda. Itu yang harus kita tanamkan i bas kegeluhen enda. Ola kari anakta lebih mengidolaken kalak si deban. Bapa kalak ah, nande kalak ah, asangken kita i bas kegeluhen enda. Ola kita lupa, nguda tapi pentar. Harus sitanamken ku bas kegeluhen anak-anakta. E maka si berikutna, sebagai orang tua, ku bas ayat 9. E maka berekenlah man bangku kepentaren ngerajai bangsandu alu kebujuren ras kebeluhen, mbedaken si bujur ras si jahat. Adi la bage, i ja nge aku ngasup ngaturken bangsandu si mbelin enda? Sebagai orang tua, pernah nge kita mindo hikmat? Tuhan, bereken man bangku kepentarenndu lako ngaturken bangsandu si kitik enda, kai e? Jabunta. Ntah kita hanya mindo kesehatan, tapi erkiteken ban sehatna kita, mulih-mulih pe lanai, PJJ pe lanai, erminggu pe lanai, erkiteken kai? Sehat. Erkiteken pasu-pasu Tuhan. Erbanca kita, lanai lit waktunta man anak-anakta. Riahen siakap kesenangen doni enda. Asangken ersembah man Dibata. Wari Minggu e pe sipakeken guna gawah-gawah. La pentar gelarna. Uga kita sebagai orang tua, i bas anak-anak si enggo ipelimingken Dibata ku tengah-tengah jabu, bereken man kami orang tua enda kepentaren, kebijaksanaan, lako ngajari, mbabai anak-anak kami erkiniteken man Tuhan. Ajari kami alu kepentarenndu, lako mbabai anak-anak kami nggejapken keleng ate Tuhan. Alu bage anak-anakta pasti nggeluh selaku anak-anak si pentar. Bali ras Daud ndai, iusihkenna si mehuli. Labo iajari Daud anakna jadi raja. Erjabaten kam pagi, nakku, erpangkat kam pagi, nakku, taluken pagi kerina. La enda si idolaken Salomo nandangi Daud, tapi kepatuhenna man Dibata, kinibujurenna, kiniulinna. E si ibanggaken Salomo kerna bapana. Kita uga pengajarenta bas doni enda? Apakah si target anakta mencapai sebuah puncak? Pendidikenna harus bagenda, pendahina pagi harus bagenda, jodohna harus bagenda, harus tercapai si enda si ah si e. Tapi lupa kita mengajarkan guna ndarami kepentaren bas kegeluhen enda. Enda penting kal akap kami. Sebab kai? Ya, adi lit kepentaren bas anakta, i bas situasi kuga pe pagi, pasti tetap ersukuten ia man Tuhan. Ras serana pe pagi kegeluhen enda, reh buena pe pagi tantangen e, pergaulen si la mehuli genduari enda, kalak si nggeluh i bas kepentaren, pasti ngasup ia nilahi. Enda mehuli ntah lang, enda ngena ate Dibata ntah lang, enda erbanca ceda ukur orang tuaku ntah lang, terbedaken cai. Bage pe i bas menyikapi masa depanna, orang yang berhikmat, e me kalak si akan ituntun Roh Kudus i bas ndalani erbage-bage situasi kegeluhenna. Jadi enda perpulungen si nikelengi Tuhan si banci peseh kami bas wari si sendah menyangkut ku bas bahanta, ya marilah kita sebagai orang tua sitambahi hikmatta, sidarami hikmat e, sipedeher dirinta man Tuhan. Janah ngasup kita nuanken si enda ka pe ku tengah-tengah kegeluhen anak-anakta. Terpuji gelar Tuhan, Dibata si masu-masu kita. Amin. Toto kita. Bujur Tuhan, isehken kami man bandu, katandu enggo idengkehken ialoken kami. Pasu-pasu kami, KesahNdu si Badia, si pepanken katandu dingen si ngajari dingen pegegehi kami. Lako makeken kata Tuhan, seh maka nggeluh kami i bas kepentaren Tuhan, i bas kami ndalani wari-wari kegeluhen si iberekenNdu man kami. Terpujilah Kam Tuhan, i bas gelar Tuhan Jesus, reh kami man bandu. Amin. Shalom, mejuah-juah man banta kerina, salam sehat, salam ate tedeh, Tuhan Yesus si masu-masu kita.